Silaten Isip. Ko cerita seketik lah ya. Untuk orang nampai iri hati, busuk kalang, busuk hati boleh ulik, nan jantungnya ngalagak-lagak, macam lihat orang, apa nan orangnya sakit hati juga, nan balabiah dia orangnya sakit juga hatinya. Amang kasan aku jakunnya kuah ni kecik mana. Lai jale di kalian orang nama tok iri hati tu dek kalian tandoi ndak mampu tu lai jale. Perasaan kalian kini ko kalian di atasnya kini ko pandai dah nyo bisa wa indah itu utak tu ndak barasiah. Tolong dibarasiahkan utak tu. Orang bantu itu tu nyo lah sakinya bantu itu. Awak gilo memikirkan orang jo, gilo memikir orang jo, babalai orang seketik kau sakit jo hati. Nah orang baru usaha, nah awak baru usaha wak sakit hati, iri hati ke orang busuk hati boleh ulik jo. Itu nak buliah do tu cek lah yang mancimeh orang kuah. Taja tu nya. Aden bisa aden pada itu dah. Tu ndak buliah tu do. Iri waktu nama iri sangai iri hati. Ancak lo den paja pada marasu ancak pada paja tu. Nan ancak pada wak banyak lo. Marasu kayo wak pada paja tu. Urang nang kayo pada wak ado lo. Marasu hebat wak pada paja ko. Urang nan hebat pada wak ado lo. Jadi dia telangi ado jo langi lai. Lain terang ada pangkaturia tu antian lah nan iri hati nan musuh kalang ka orang tu. Urus sendiri awak dulu. Ijan orang kini ku banyak lo made tu ya. Orang ni sabutnya ko iri sen nan awak ba Orang kini ko balai nyo ko baanyo ko balabianyo ko rancaknyo ko kayonyo ko hebatnyo. Inyo baru sahonyo. Bau usahonyo nan awak ba usaha manci karawi orang juo. Nang kasudahnya amuah mati beko dek kagarai riati ju busuk kalang boleh ulik ke orang tu tolonglah tu. Amuah mati beko memikirkan orang. Orang bertambah kayu je, bertambah rancak je. Bertambah sukses je. Dan awak gilo memikirkan orang tu juo. Jangan marah sole awak nan sijaanyo. Awak nan hebat nan santiangnya. Lihat terang ada pengkaturiak tu. Ilanganlah. Sipai-sipai dan kikian naik iri hati busuk hati boleh ulik mangka sengkalang menceliak orang. Ambuang membalik-balik ginjal jususnya menceliak kan yo. Tolonglah ubah tu ya. Siapapun dimanapun. Jangan iri wawak kau dapat kau senang orang sukses orang dia ya. Ditanam lo dia tiwak bulu-bulu lo lah demo dia tu ya. Tonton sukses lah dan amin ya Allah berdoa ya kau tonton bisa lo lah demo dia tu. Indah iri do, indah orang nan komentari do. Abah sabik kelah orang kau dicicari bacuki-cuki aja kada orang nan bentuk itu tu orang tu lah sukses kau tidak bacuki-cuki kadanya. Bentuk itu le pandai lo nyo nak buliah mode itu le terang ari pangkaturia tu. Ubah lah tu ubah. Bagi kecik-kecik no kau. Patangnya mode itu nya ada ni ada. Nan awak ba sibuk je di komentari orang, mengomentari orang. Nan dia ndak je baru ubah do. Usaha kini tu kau mengomentari video orang juga. Berusaha lo awak bisa bantu orang tu sukses ku kayo ku rancak ku bahanyo nyo. Ijan iri hati busuk hati. Mangka sen kalang tu menceliak orang iri hati tu nak ulah dia tu do. Wah, dia terang ada pangkaturia tu nak. Kali terang ada pangkaturia aku tu di. Nak ulah kau iri hati do busuk kalang ka orang tu nak ulah tu do. Li terang apa katuria tu orang-orang nan iri hati, busuk kalang, mangkasnya kunjakunnya menceliak orang, tabakasnya jantung itu membalik-balik usus ginjalnya guys. Tolonglah kalian ubah tu le. Ku ndak menceliak ke tetangga, menceliak kawan kini kok ke balai nak do. Sasak ngoknya. Gali gata-gata lan ciri itu le ubah tu bala, li terang hari bala tu oi bala. Cik iri hati, busuk kalang, iri hati boleh ulek.